Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ól, murubbi ól, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 8 tarík, 5 mac, 2026, binná cúkkurbaror hóbor. Beggúnoré jumma mubarek. Aijjar hóborot mazé asé maramari, larái arekbar cúru óiye de yián dehá zar. Foila cúrur mazé Amerikar de asé fóuj ókkole de asé Iranor diyán telor tengkarot mazé hámela goijjé. Yar baade Irane yó yíanor bodola de asé fóuj ókkolor uore loiyé. Dubair de asé ekkán Abu Dubai, Abu Dubair mazé de asé ekkán de asé jeçí gujjat, jeçí dháke tinnán Amerikar fóujor de asé jaáñs ókkol. Yáni ki dhoóñr dhoóñr laráir mazé estemal ó de endilla jaáñs. Tinnán héçe uzi tákkil, e tinnánor mazé Irane mari fana gorí diyé. Tóile ehón Amerikar Donald Trump ottún sissi dóri giyói. Hóde Irane añár uore hámela goijjé, Irane hóde añár uore hámela goijjé. Hóde añí hóde larái bon goittám sá, hóde Irane añár uore hámela goijjé, ceasefire or hóde uldha hélaf ókkol goijjé. Irane hóde tui añár telor jaáñsot kiyólla maijjós? Añár telor jaáñsot mazé eçé ki militari asé néki, eçé fóuj asé néki, pablikor hodún jaáñs, tui yínoré kiyólla hámela goijjós? Etolla hámelar juab di de muúmikká zaiyóre ekor bodolat mazé 10 gunna dhabol hámela gorí zaiyum, ziín Amerikaye honódin no bafé de endilla hámela gorí zaiyum, en hoói Irane dóñk der. Tóile ehón Amerika ba hoódde ki, hóde añára toó hotábattar mazé de asé razi robbot óibolla saáidde, eçé Irane añár uore hámela goijjé. Tóile Amerikar hotábattar híin fura zibon bór táibou, zibon bór tákonor ekkán moksúd asé. Hítattún zettót hátiyar nái, hátiyar híin de asé oinno oinno dec ókkolottún magiyóre ziín loi farer híin loi Amerika zoma gorér ar Israilor mazé zoma gorédde. Moksúd ekkán. Kiyá larái bon goijjé hoilé de asé rasta sarí mikkáttú kúla táke, tóile hátiyar ókkol ítara zoma gorédde. Yián de asé Irane ót faiyé, Irane hoódde ki ze añáráttu ze honó surotor mazé larái cúru gorí diya foribó, noóile de asé ítara ekkattú aró mozbut óibo. En hoói Irane kúlle am dóñk diyóre hoiyé de hondilla, añára 24 góntattú 24 gónta larái goríbolla toiyar así. Juab, endilla juab diyum, tor mizra zodi añáre eçé gúaiyé de óile añí 10 maijjum. Tui zodi ki añár fanir rastat mazé zodi ki tui hámela goródde ói tákile, tuáñrar fanir rastaré añára eri nodiyum, Israilor óile óuk, ar ze musúlman decóttun uri aiyóre añáráre maribó héçe maijjum. Zodi ki añár telor rastat mazé zodi telor fáifor mazé zodi maredde ói tákile añí yó héndilla maijjum. Héndilla hoói eke 10 gunna gorí mari zaiyum en hoói Irane dóñk diyat asé. Irane aró yián hoódde hondilla, Amerikar loi añár loi honó añára hotá nobonibó, ki añára ekkán hoilé íte ekkán hoór, ar de asé íte binná ekkán hoilé házinna arekkán hoó hotá. Etolla ítalle añár loi hotá nobonibó, añára larái bon goittám nosái. Zodi ki larái bon gorídde óile, doriyaye Hormuz yiánot mazé honó kiyár hókum nosolibó, honíkkar hotá añára nomaniyum. Hormuz doriya yián añárar tákibo, yián añárar accíl, añárar táibo. Te mani óilde doriyaye Hormuz yiánottú zodi telor jaáñs ókkol neeledde óile ek dinot mazé 100 decót foijjonto telor jaáñs neele. Tóile ekkán telor jaáñsottún 2 miliyon dholar thiañ hísafe ítara zodi thiañ usól gorédde óile, Irane de asé hoek bosórot mazé de asé Amerikattún aró tuañ gorí zaibói. Irane yián buzí faijjé, ar oinnogín beggín bad di faijjum de, kintu Hormuz doriya yián añárar wá foribó, eçé honíkkar hotá nosolibó, añára zendilla hoiyúm héndilla gorí mani zaa foribó. En hoói de asé, Iranor torfóttun de asé hotá ókkol bairor. Tóile Hormuz doriya yiánoré de asé keén keén goríyoré de asé, fanir, telor jaáñs ókkol neelile tarattún thes hodún loibó, hítararé warding hondilla dibó, bordar ókkol banai diyé, bordar eddúrot tákite lóti de asé añárar loi konthák gorá foribó, konthák goillé de asé yiántun thiañ bóra foribó, thiañ keén gorí foribó, thiañr risíb hondilla óibo de iín beggún tará tortíb diyé, ar hon hon decór zaáñs zaito nodiyúm, ar hon hon decót zaáñs de asé zai faribó thes diyóre. Iín beggún ítara tortíb diyóre uggúa kanun baindé Iranor palimentottún. Iín kiliyar ói giyé goi. Irane hoódde ki añáráre fore larái nogoittó buli, añárar lidar nomaitto buli, ore Hormuz doriya yíanottún am fam age zagi faittó maincé, hono tes diya nofoittó. Amerika edde Israile añáre maronor zoriya, bolke añárar aró faida óiye de. Añárar eén gañçar duaror de asé doriya Hormuz yían, añára mouka faite kiyólla añára eri ditam. Yían to añárar hók. Etolla yíanottún añára usúl goijjúm, zedin Yurop dec ókkol asé, Yurop dec ókkolor mazé de asé, musolman decóttu tel nozar dóile, hítarar hálot ín de asé, aró dhoilla ói zargói. Ehón 135 tiañ, 135 dholar ek berel telor dam óiye. Muúmikká zaiyóre Irane hoódde 200, 300 foijjonto, ó foijjonto añára sai táikkúm, Amerikaye ki gorí fare, hom gorí fare né naki nofarer. Etolla fura duniyai Yurop dec óite Mogoribi dec, zenneki Eciya dec, zedún dec ókkolottún tel lagedde óile, añár loi taallukat gorógai, añár loi tuáñra hotábattára hoói, cáñgoríyoré tel loiza foredde óile loizo, tuáñrare sikiuriti zeddúr diya fore, eddúr sikiuriti añára diyoré tuáñrare telor zahás foóñsai diyum. Doriyat mazé Iran baccá, eçé ar honó baccá nái. Eén hoói Iranor torfóttun fura duniyait mazé zedún Iran loi taallukat goittó saá, ítarare de asé foigam diyé. Yárbaade zaiyóre Ruáingga bái boináin ókkolór bútore honókiyattún kensar biyaram óiye dé óile, kensar biyaram óibolla saádde óile, héndilla alamot ókkol lagedde óile, añár loi konthák gorí faribá. Táke onoráttun bec thiañ hóros nofón, hom thiañt mazé nize kessú mehénnot goríyoré kensar biyaram gom goríbolla edde, kensar biyaramottún basibólla zetará soór, hítara añár loi konthák goríba. Jazakallah háir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.